Cześć widzowie, z tej strony Ziku, a w tym odcinku z Teardowna sobie przepołowimy statek na pół. No, taki wycieczkowy, przepiękny, który już nie będzie przepiękny. Tylko sobie, no, przepołowimy. Tak, no, przepołowimy. Mam tutaj broń ostateczną. Z mega wielkim zasięgiem. Myślę, że to może... Tego możemy się najpierw pozbyć. No i... No to co? To gdzie wy? Gdzie to jest połowa? Tu jest połowa. Gdzie są te takie drzwi? No to tu. To jest połowa. To co? To zaczynamy. Myślę, że ty może... Nie. Minigun. A. Aha. To trzeba trochę inaczej to zrobić. Ja wiem jak. Co, i to już? Nie. Co jest? Statek przepołowiony. Gdzie on się? Pan! Co? I to już? Gdzie to już? A. No widzowie, no przepołowiłem statek i to się stało. To spróbujmy sobie zrobić jeszcze coś. To przepołowić. A, że wszystko... Co się stanie sobie? A, że wszystkie się tak przepoławiają. A ta taka? Posuwa. A co jak przepołowię dom? Na przykład. Ej! Przepołowię dom. Szerangowska by miała trochę roboty, co? No, ten dzień. Okej. Już nie. Piętra głupie już? Przepowiedź na pół? I tyle? Myślę, że coś więcej. No to przepowiem widzowie na pół. No bo nie ma tu żadnej takiej podtrzymywacza. To samochód? A, na samochody nas się nie da. Oczywiście dalej jedzie. Nawet widzowie to jest dziwne, że jak to nie wszystko. On dalej może jechać. Dlatego, bo mam moda na nitro. Mam moda na nitro, więc przez to może sobie pędzić. Dalej. O. Nie wiem. To przepowie ten taki mały domek. Ten taki... Takie nadmorskie domki fajne. No to myślę, że tego ładnego nie, tylko to. Znaczy tego nie tarasu. Okej. No widzowie, to już tyle? To tak wszystkie. Wszystkie tak sobie rozpoczęły, a co? Już tyle? No to wszystkie tak zrobię. To nie jest połowa domu, ale jest przepołowione. Ja tylko tą deskę tutaj rozwalić. Halo. Widzowie, minigun to jest przepotężna broń. A to już jest rozwalone? Halo, to już jest... Co to już statkiem coś zrobiło? Chyba nie. Czy to tutaj odleciała...
Ej, czy to odleciało ze statka i to wpadło? Nie. Ale wszystko jest rozpołowione. No, no dobrze, no. No tak to wygląda. Co? Tak to wygląda. To coś, to... No to coś. Pożar zrobię. Wielki pożar. Laser gun. Albo wiem, jeszcze podpalę domki. Przepołagam i podpalam. Trzeba było podpalić, ale może tu nie ma. Bo ten statek taki ładny jest i musi dalej łożyło. Inaczej nie może być. I one te dźwięki, jak się na przykład prąd rozwala. No, Ana, mówi. A, na szczęście one nie są niezniszczane przez lawę. Chyba. To były takie kółko się... Nie. To destrukcja! Destrukcja! Ostateczna! Destrukcja! Gdzie? Możecie na nie zagrać. Druga mapa. Ja mam tylko 2 mapy do Snapboxów. Nawet przeszedłem. No nawet na pewno. To już chcę go tu podpalić, co? Wiem co to sobie. Podpalę sobie. Oczywiście mam katanę na największe rzeczy, co się da. Największe zniszczenia to jest to. I w ogóle odkryłem, znaczy nie odkryłem, ale zauważyłem, że dzisiaj to, że można... Jest, to zrobimy sobie skoki narciarskie w kolejnym odcinku. Skoki przez most. No to jeszcze sobie co bym przypomniał. A tutaj nie wiem, co się stało. Coś C wybuchnęło. No to o, ten statek przepołowię i podpalę, czyli lasergunem muszę było. Lasergun podpala, fajnie. No to też jest. A tylko, że muszę się... To od drugiej strony, od... O, tu, odtąd. Się przepołowi. I się podpal. Może to lepiej tak. Znaczy lepiej to by było miniganem. No właśnie. Minigan to broń ostateczna. Ostateczna. Kto oglądał Ninjago, łapka w górę. Film Lego Ninjago, bo ja kilka razy. I to jest ostateczna broń, ostateczna. Jest to taka miałzra przyleci, a nie to. Ostateczna to jest ostateczna broń, ostateczna. Nie jakieś takie klocki, jakieś ich mocy, tylko minigun. Statek! Co? Czemu on się tak rozwala? Wszystkie statki. A co to takiego? Ja chcę tym kierować. Ale się nie da. Się nie da. Się nie da sterować. Można zrobić temu kataklizm. Jezus mat! O. No to sobie myślę... Podpalę te cakietu. Podpalę. Juhu. Bo laser tam tak mocno podpala, widzowie. On tak podpala. Zaczyna i podpala. W ogóle. O, proszę. Wszystko podpala. Chyba. Mogę sobie pojechać podpaloną ciężarówką. Ja będę sobie jeździł podpaloną ciężarówką, bo właśnie. Zaraz zdechnę. W ostatniej chwili wysiądę. Mam palec nad E. E. A, nie wiem, to ostatni, ale... Okej, no to... O, jest na górę.
To jest chyba bardzo szybka. To podpalę. No to przeciąłem statek, domy i takie mniejsze domy. A jeszcze to sobie przetnę. A to mogę Blowwitchem. Czy jak to się czyta. Bo to jest Blow. Nie, Blowtracz jakiś. To niech będzie Blowtracz. No i... Więc podpalę te kartony tutaj, no i... Znaczy, drewniane coś. Aha, bym nie gada. To, widzowie, żegnam się z wami, tak jak z kartonami. Jak się podobało, nie tu jak kupuję. I cześć!